Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишыжәдыруа еиԥш, арҭ амшқәа рзы атәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿы имҩаԥысуеит аиҭалхрақәа раан Аԥсны ахадарахьы кандидатс иқәгылаз Алхас Кәыҵниа ишшыԥхьыӡ ахәаԥшра иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Омар Берулаа иахьа иҟаиҵаз алкаа иаҳәоит, Алхас Кәыҵниа иадукатцәа аӡбаҩцәа реилазаара мап ацәаҳкуеит ҳәа иҟарҵаз аҳәамҭа аусӡбарҭа шақәшаҳаҭым ала. Атәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа адырра ҟанаҵоит Алхас Кәыҵниа ишшыԥхьыӡ цәыббра 19 ашьыжь асааҭ 11 рзы иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахыбраҿы ахәаԥшра иалагоит ҳәа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара аилатәара. Уи аҟны аамзтәи аусура алҵшәақәа ирылацәажәан. Аилатәараҿы аҳәынҭқарратә ҳазалхратә хеилак ахантәаҩы Беслан Ҵнариа дазааҭгылеит аҳазалхратә шәахтәқәа рзы атәыла абиуџьет хашәала анагӡашьа. Объём внешнеторгового оборота за 8 месяцев 2019 года составил 16,5 миллиардов рублей. Это на 1,7 миллиардов рублей больше, чем аналогичный период прошлого года. При этом экспорт, значит, составил 4 миллиарда против 3 миллиардов и 2. Импорт составил 12 миллиардов с половиной против 11,6 миллиардов рублей. Вот, рост по товарообороту в сравнении с прошлым годом составил 11,6%. Что касается платежей, по начисленным платежам план за 8 месяцев выполнен на 101,3%. Если брать в разрезе, значит, платежей, то хотелось бы отметить, что за исключением, значит, таможенной пошлины по экспорту и НДСа, все остальные платежи перевыполнены. По таможенной пошлине экспортной 94% выполнение составило, по НДСу составило 90%. Повлияла на выполнение НДСа, конечно, акцизная продукция, стоимость которой, по большому счёту, планировали в размере 22 рублей, среднюю стоимость, она по факту оказалась 16 рублей 84 копейки. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Геннади Арӡынба адырра ҟаиҵеит Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа аалымҵакәа, егьырҭ араионқәа зегьы рыплантә рбақәа шынарыгӡаз атәы. Иара убас агәыӷра ааирԥшит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы егьырҭ араионқәа рыпланқәа нарыгӡап ҳәа. Афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба иқәгылараҿы дырзааҭгылеит аҳәынҭқарратә биуџьет аԥара заҟа аланагалаз. Поступило 6 миллиардов 74 миллиона рублей, что на 1 миллиард 56 миллионов рублей больше предыдущего года. В части собственных средств в 19-м году в государственный бюджет поступило 3 миллиарда 169 миллионов рублей, что больше на 266 миллионов рублей. В части поступления российской финансовой помощи в 19-м году за 8 месяцев поступило 2 миллиарда 905 миллионов рублей. Несмотря на фактическое превышение поступивших доходов за 8 месяцев, есть моменты невыполнения. Из плановых показателей, утверждённых на 8 месяцев, общее исполнение по государственному бюджету составляет 97%. Тенденция, которую вы отметили, на самом деле имеет место. Значит, та тенденция, которая у нас прослеживалась с начала года, а именно превышение фактических поступлений доходов к соответствующему периоду прошлого года, в августе месяце у нас показал отрицательный результат. Если сравнивать август месяц 19-го года с августом месяцем 18-го года, мы не добрали фактических средств порядка 70 миллионов рублей. Вот. К сожалению, за прошедший период сентября месяца тенденция сохраняется. Очень надеемся, что до конца этого месяца ситуация выправится. Аминистрцәа реилазаара аилатәара ихишьаалеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Выборы закончились, и нужно делать ту работу, которую мы с вами знаем и делали, думаю, неплохо. У нас до начала выборной кампании показатели по выполнению бюджетных цифр были более-менее нормальными. То, что сегодня мы с вами видим цифры, честно говоря, они свидетельствуют о том, что у нас очень слабая работа в течение месяца. Все были заняты, некому было работать, все ударились в политику, нужно возвращаться назад в рабочее состояние. Спрос будет достаточно жёстким. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы рфункциақәа хадабзиара ҳаракыла инарыгӡалар шакәу. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аилгара аҿынӡа иаанхон 12 мшы. Цәыббра 18 1993 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуаз аибашьратә хҭысқәа, урҭ ҵакыс ирымаз иазкуп уажәы Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿынтәи ишәыдаагало анҵамҭа. Цәыббрамза 18 рыҽны Мраҭашәарахьтәи афронт аҩадатәи аладатәи ахырхарҭақәа рыла ижәылоз аԥсуа еибашьцәа Шьром ақыҭан рҽеиԥыршьуеит. Амшын аԥшаҳәала иаауаз аибашьцәа Аҟәатәи ауарашыршырҭа азауад азааигәара иааихьан. Убри аан урҭ ирылшеит ақырҭқәа рбаталион аруаа рҭархара. Арҭ амшқәа рзы Қырҭтәыла архәҭақәа иаҳа-иаҳа рҽахьеидыркылоз аҵыхәала, ҳаруаа ԥхьаҟа ацара шырцәуадаҩхозгьы, рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡон. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, абри Нижнее направление ҳәа иҟаз, Нижний мост, убра Аҟәатәи абаталион, ахԥатәи абаталион, Қәҭели Зураб дахьыҟоу, егьырҭ агруппақәа рацәаны иҟан, рызегьы уажә исгәалашәаӡом. Убарҭ ацҟатәи ацҳала еихжәылоз убра аиҳабыс сара срыман, егьи ҳбригадаҿ, актәи абригадаҿ ф-баталионк ыҟан, егьырҭ абаталионқәа Руслан Зардениа инапаҵаҟа иҟан, хәахьтәи ацҳала ижәылон. Адырҩаҽны ҳарҭ актәи алиниа ҳаизҿу, дара ҳаӷацәа ахьҭатәаз, актәи амшала уа ҳаннеи, ус нас, ус ахәрақәа зуаз ыҟоуп, егьи, аха аԥсҭбара ҟамҵакәа, егьимкәа, убра актәи алиниаҿ ҳаннеи, нас уа ҳанҿасыр акәхеит, ашьхалаҟа илбаауаз егьи ус ҳаизԥшны, нас ус планла ус иҟан. Мы заранее прошли на Гварду с боями. Когда мы прошли на Гварду, мы ещё ждали. Неделю мы ждали, нас дальше не пускали. Неделю мы ждали, и когда уже внизу нормально дело пошло, и бригада наша, значит, дала команду продвигаться после Гварды. Вот мы захватили Средний Келасури, «Путь к коммунизму», там есть колхоз. Вот. И вот эту территорию освободили, спустились к турбазе. Ҽнак иалагӡан ҳаруаа ирылшеит ақырҭқәа реибашьыгатә машьынаки абџьари аџьаԥҳани рымпыҵахалара. Ҩымш рыла иҭархан Қырҭтәыла аруаа 50-ҩык, ихәыз 200-ҩык иреиҳан 20-ҩык тҟәан. Аԥсны ар рымшынтә мчқәа иааныркылеит Қырҭтәыла аӷба. Арҭ амшқәа рзы аԥсуаа ирцәыӡит 17-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Дҭахеит ажәабжьҳәаҩ, афольклорист Мирод Гәажәба. Ақырҭқәа иԥыржәаз ҳтанк иҭаблит ԥшьҩык ҳаибашьцәа. Аидыслара ӷәӷәақәа цон Аԥсны мрагыларахьтәи афронт аҿгьы. Урҭ амшқәа рзыҳәан аибашьыгатә ҳаирпланқәа аӷбақәа рхы иадырхәозма ақырҭқәа? Рхы иадырхәон, иаарымазгьы рхы иадырхәон. Убри амҩа аартны, егьи, уи иаҳгарын Аԥснытәыла ҳәа даараӡагьы ацәыӡра ҳауан, избанзар, аӡәымзар аӡәы дызмиз. Владислав Григори-иԥа Арӡынбагьы дысзасит, Мираб иҟоу убра ирҳәо иалагеит, амҩа ҳауртит, егьи акы шәацәымшәан, Владислав Григорьевич, ишахәҭоу иаҳкуп, ҳаԥсуа зегьы абра ҳақәтәоуп аниҳәа, суҳәоит, акы еиԥш акы, абас, абас, дигәырӷьеит, игәгьы шьҭнахит, абас анырҳәа игәы канажьын, хәҭамкәа, аха ибжьалагьы иаргьы дкархан дшаазгьы ибзиан дцәажәоит, ибзиан дҳацәажәоит, уи дансацәажәозгьы зыӡырҩуаз аҷкәынцәа зегьы ргәы шьҭнахит. Ас аиҳабы дҭалан данҵаауа иҟоу егьи аниҳәа. Аиааира амш иаҳа-иаҳа иааигәахон. Цәыббрамза 18 аӡы ахаҭабзиара агәаҭара жәларбжьаратәи амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳтәылаҿы аӡырыжәтә ахаҭабзиара иахьынӡацклаԥшуа иазкуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ҳареспубликаҿы аӡиасқәеи аӡҭачқәеи, ажәакала, аӡқәа зегьы рхаҭабзиара агәаҭара иахрыжьуеит. Аунитартә наплакы «Аӡыканал» акәзар, арезервуарқәа ирҭоу аӡқәа дрыцқьоит. Ажәакала, иаҳжәуеи ҳхы иаҳархәои аӡи ахылаԥшра рыҭоуп. Ҳара уажәы ҳазааҭгылоит шьаҿа-шьаҿала арҭ аусқәа рынагӡашьа. Ӡыда ԥсҭазаара ыҟам ҳҳәозар, ари ҿагылашьа змам ҵабыргуп. Ҳтәыла аӡиасқәеи аӡҭачқәеи, аӡхыҽҽақәеи рыла ибеиоуп. Аԥсабара аӡыржәтә апроблема ҳанаҭаӡом. Аха арҭ абеиарақәа атәыла ауааԥсыра рхықәнагала рхы иадырхәозароуп, иреиҷаҳалароуп, иахылаԥшуазароуп. Уи ус шакәу бзиаӡаны еилыркаауеит аекологцәа. Ԥсоу инаркны Егрынӡа аӡиасқәеи аӡыржәтәи анализ рзыруеит. Аԥхын аамҭазы аӡы иарҭо ахылаԥшра еиҳагьы игәцараркуеит. Ҳаӡиасқәа убысҟак ицқьоуп, иааҭганы иужәыртәы иҟоуп, аха иара ус иҟазаргьы ирхианы убыс идәықәырҵоит аҭирахь, еиҳарак аԥхарра аныҟоу, убысҟан игәарҭоит. Дара аӡы, ақалақь ахь аӡы зышьҭуа, даргьы игәарҭоит, уи ирдыруеит рӡы бзиоу ибзиаму, уи нас, Аҟәа ақалақь аҿ Гәымсҭа аӡиас аҟынтәи ицоит, Кьалашәыр аӡиас аҟынтәи ицоит. Аӡы агидрохимиа гәарҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә центр алабораториа аспециалистцәа. Араҟа иҭырҵаауа аӡы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟынтә иргоит. Аспециалистцәа уи азы еиуеиԥшым аметодқәа рхы иадырхәоит. Для того, чтобы нам определить содержание кальция, магния суммарное, мы должны оттитровать это. И по тому количеству этого вещества, этилендиаминтетраацетата натрия, мы определим, какое суммарное количество кальция и магния содержится в воде. Сейчас я вот замерю, ушло так 7,5, и по определённой формуле я рассчитаю, какая у нас жёсткость воды. Аҳәынҭқарратә центр аҿаԥхьа хықәкы хаданы иқәгылоуп иаҳжәуа аӡы ахаҭабзиара ацклаԥшра. Производители воды, которые разливают воду, они также регулярно, раз в год, кто чаще, делают у нас анализы. Это для выявления качества своей продукции. Что касается это поверхностных источников, что питьевых источников, потому что у нас практически нет никакой промышленности, удобрения используются очень мало, и вот за всю нашу деятельность практически были единичные только случаи, где были выявлены превышение предельно допустимых концентраций по токсичным элементам касательно гидрохимии. Ҳреспубликаҿы аӡқәа рхаҭабзиара шыҳараку агәра ҳдыргеит уи хылаԥшра азҭо аспециалистцәа. Амуниципалтә унитартә наплакы «Аӡыканал» аӡстанциақәа рыӡҭарчқәа рҿы арыцқьара иахрыжьуеит. «Аӡыканал» аспециалистцәа уи ахаҭабзиара иацклаԥшуеит. Абра асклад ыҟоуп, иҭәу абаллонқәа абра еиқәуп. Абра ҳахгылаҵәҟьоу, абра агази аӡи, ахлор агази аӡи абра еилалоит. Абра сышьҭахь аппарат гылоуп, «Адванс» ахьӡуп. Убри иҟанаҵоит, абри адоза иацнаҵоит, иагнархоит. Нас убри аамышьҭахь абра инжектор ақәгылоуп, инжектор ахьӡуп. Уи абри аӡы давлениела инеиуеит, ахлор иара еилалоит, нас ахлоропроводала арезервуар аҟны ицоит. Нас арезервуар аҟны убра аӡы аҽеилнархоит. Ҳара ҳазҭааз Аҟәа ақалақь аӡеизакырҭа аномер 4 аҟынтәи 20 инареиҳаны аҵеиџьқәа ыҟоуп. Арантәи аӡы роуеит араион ҿыц, Ажәытә ҳабла, ҳа ҳнықалақь агәы, ВИЕМ уҳәа араионқәа руааԥсыра. Абыржәы ҳахгылоу, абра аскважина сышьҭахь иаҟоу, абра аҷеиӡа, абри аскважиноуп. Аскважина абра 30, 35 метра аҵаулара амоуп. Убра анасос ҭагылоуп, анасос ала аӡы халоит. Абри аӡы халоит, абна арезервуар аҟны инеиуеит. Ҳаамҭазы адунеи зегьтәи апрактикаҿы аӡы арыцқьаразы рхы иадырхәоит ахлор акәымкәа егьырҭ аметодқәа, иаҳҳәап, аелектронтә мыругақәа. Аибашьра ҟалаанӡа Тҟәарчал ақалақь аҿы ари аметод ахархәара иалагарц акгьы агмызт, иахәҭоу азалгьы ргыланы иалгахьан. Ари аҩыза апрактика ҳтәылаҿы ахархәара аҭара хықәкы хаданы ҳҿаԥхьа ҳгылоуп ҳәа азгәеиҭоит Мурман Соломка. Адунеи аҿы иҟоу уҳәозар, убри ахь ҳасыр, нас уи иаҭаху аекономика макьана ҳазыхиам, аха уахь ҳаиасыр цәгьамызт, убригьы нас усгьы ҳазнеироуп. Атехникатә мыругақәа рхы иадырхәоит, иахьа уа ахлор ҭарԥсаӡом, уа абри аелектрон алашара рхы иадырхәоит. Тҟәарчал азал иҟоу убри иазкны игылан. аха аусура иаламгаӡацызт, убри аӡы, убра нас иҭало аӡы, убри ала идрыцқьартә, убри азалқәа аҟаҵара иалагахьан. Зехьынџьара, Тҟәарчал акәымкәа, зехьынџьара, аха иҟамлеит, нас изыхҟьаз ижәдыруан. Абас ала, аҵаҳәатәыбзиара гәаҭаратә рыбжьаратәи амш ахалалара амоуп ҳтәылаҿгьы. Аекологцәа рус нарыгӡоит, аха абраҟа иумҳәарц залшом аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳа ҳҭнықалақь аҿы аӡы аҟамзаара апроблема зцәырҵыз. Уи Гәымсҭа аӡиас иахьагхаз ауп ҳәа азгәарҭоит аекологцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицунда имҩаԥысло аклассикатә музыка иазку есышықәсатәи агәыҳалалратә хәылԥазы инамаданы Аспутник аҿы апресс-конференциа мҩаԥган. Уи иалахәын агәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа акамертә оркестр рсолистка Нана Черкезиа-ԥҳа, асоциалтә-культуратә аԥшьгаратә фонд аиҳабы Азамаҭ Багаҭелиа, аскрипка арҳәаҩы Михаил Алхазов. Ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит Пицунда имҩаԥысраны иҟоу ахәылԥаз шеиҿкаахо. Сынтәа фынтәны Пицундатәи ауахәамаҿы агәыҳалалратә хәылԥазы мҩаԥысраны иҟоуп. Аклассикатә музыка атемала иқәгылараны иҟоуп аҭыԥантәи аоператә шәаҳәаҩцәа. Апроект ахықәкы згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара ауп. Ахәылԥазы еизнагоу аԥара, есышықәса еиԥш сынтәагьы агәыҳалалратә фонд «Ашана» ихыԥхьаӡалахоит. Сынтәа ацхыраара лаҳҭоит ахәыҷы 5 шықәса зхыҵуа Олесиа Кәарҷелиаԥҳа. Сара сгәы иаанагоит уи лыхәышәтәра азы аԥара еизгахоит ҳәа. 300 000 мааҭ иаԥсоуп лара лыхәышәтәра. Аԥара иаҭаху зегьы ҳзеизымгаргьы, афонд арезерв антәи ацхыраара лынаҭоит. 5 шықәса имҩаԥысыз ирҭагӡаны артистцәа хәыда-ԥсада рхы аладырхәуан, сывара итәоу, нас егьырҭгьы ирацәаҩуп рхыԥхьаӡара. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, рҿаԥхьа схырхәоит, избан акәзар иҟарҵо аус даара иҿырԥшыгоуп. Сгәы иаанагоит, егьырҭ зхы алазмырхәыцгьы иахәаԥшны, ҽааны рхы аладырхәып ҳәа. 2014 шықәса раахыс апроект иалнаршеит 2 миллионк инареиҳаны аԥара аизгара. Абри иабзоураны ахәышәтәратә курсқәа 12 ирхыҵхьоу ахәыҷқәа рԥара шәоуп. Ари аидеиа асоциалтә-культуратә аԥшьгаратә фонд ахаҭарнакцәа иртәуп. Этот проект, он уже ежегодный, в нём участвует огромное количество наших артистов. Вот это ожидаемый проект, и ожидаемый также фондом «Ашана», так как огромное количество детей нуждаются в помощи. И мы надеемся, что в рамках этого проекта мы ещё раз соберём большую сумму денег и передадим в фонд «Ашана» на лечение больных детей. Аоператә шәаҳәаҩы Нана Черкезиаԥҳа агәыҳалалратә хәылԥазы еиҳагьы гәыкала дазнеиуеит. Апроект аԥҵоижьҭеи лара уи далахәуп. Во-первых, все выходят на сцену, зная, для чего это делается, для того, чтобы спасти жизнь маленькому ребёночку, ангелу. Поэтому все переживают, и с особым трепетом это происходит. Когда говоришь: «Ребята, вы споёте на благотворительность?», конечно, вообще даже не обсуждается. То есть ни один артист никогда не отказался, кому бы я ни предложила. Пицундатәи ауахәамаҿы аклассикатә музыка иазку есышықәсатәи агәыҳалалратә хәылԥазы цәыббра 23 рзы иалагоит. Ахәылԥазы аҿы 19 сааҭ рзы ацәыргақәҵа еиҿкаахоит. Уи аҟны 15 рҿынӡа аҭыхымҭақәа цәыргахоит. Анаҩс ахәылԥазы ахаҭа 20 сааҭ рзы иалагоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Традицианы иҟалаз Хьыбла Герзмааԥҳа иаалыԥхьоит захьӡу жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль мҩаԥысраны иҟоуп Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы октиабр 20 рзы. Аконцерт иалахәхоит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа, Башкортостани Ҭаҭарстани жәлар рартист Ильдар Абдразаков, Ҭаҭарстантәи аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр, иара убас академиатә хор ду «Мастера хорового пения». Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭааны иҟоуп Нхыҵ Уаԥстәылантәи ахәаԥшҩы қәыԥш итеатр. Урҭ араҟа иқәдыргылоит х-спектакльк, Нарҭааи Ахьтәы-ҵәеи, нарҭтәи аепос иалхны Кәымф Ламиа иҩымҭала Амра аԥҳа, иара убас Ажәҵыс Шана. Ақәыргыламҭақәа рҿы аҩымҭақәа рфырхацәа реиҳарак акьанџьақәа рхаҿсахьа лоуп ишаарԥшу. Нарҭаа репос иазкны атеатр иаԥнаҵеит ақәыргыламҭақәа рцикл. Урҭ ауаԥсаа, аԥсуаа, адыгаа рлегендақәа рыла ишьақәгылоуп, руак аӡыргара раԥхьа Аԥсны ауп иахьыҟалаз. Ауаԥс театр агастрольқәа мҩаԥыслоит цәыббра 20-нӡа. Ари аамҭа иалагӡаны 26 қәыргыламҭа Аԥснытәи ахәаԥшцәа қәыԥшцәа иддырбараны иҟоуп. Ԥшь-қәыргыламҭак хаҭала Аԥсуа театр аҟны имҩаԥысуеит, даҽа хԥа Гәдоуҭатәи акультура аҩнаҿы, егьырҭ иаанхаз ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны. В Абхазию мы приезжаем не первый раз, то есть у нас определённая, ну, программа. Мы приезжаем каждый год. Мы с этим коллективом приехали уже второй раз, но вообще наш театр приезжает каждый год, уже несколько лет подряд. Мы это произведение «Дочь солнца» привезли специально и поставили специально для вас, потому что хотели порадовать зрителя, может быть, удивить его тем, что именно выбрали такое произведение национальное, которое возвышает народ, которое говорит о нём, о его доблести, о его чести, о его дружном народе. То есть это произведение было выбрано именно для вас. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, цәыббра 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 18-27, ҽынла 22-27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.